"Jibril, bâun ponapa ka'ènto, Jibril? Sowaran ponapa ka'ènto, Jibril? Ma' cè' nyamana ghulâ ngèdingngaghi, Jibril, panèka ma' cè' ro'omma, bâun ponapa, Jibril?" Malaèkat Jibril ajâwâb dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, "Ghustè Muhammad, ka'ènto Allah Subhanahu wa Ta'ala ampon madâpa' dâ' ka ajunan, ka'ènto bâu, ka'ènto bâun sowarghâ." Lanjutan dari peristiwa Isra Mi'raj, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad èpaberangkat malem, èpamèyos malem dari Masjidil Haram menuju biladi Falastin, menuju kota Falastin atabâ kota Falastina, Masjidil Aqsa. Di antara hikmahèpon sè èongkap è dhâlem ka'dhissa' ayat, "Linuriyahu min ayatina." Allah Subhanahu wa Ta'ala mapaddhânga manèngalana dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad dhâri sabâgiyân tandhâ-tandhâ, buktè-buktè attas kakobâsa'anna Allah bân attas kaagunganna Allah. Bâri' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad èpamèreng dâ' ka sowaran sowarghâ bân bâun sowarghâ. Samangkèn sabhâligghâ Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad wajada sautan munkara wa rihan khabitha. Kanjeng Nabi Muhammad è malem ka'dinto non, è dhâlem parjhâlânan menuju Masjidil Aqsa, mèreng sowara sè sanget nako'en. Mèreng bâu sè sanget bâceng, sabhâligghâ sè bâri'. Laju mator Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad dâ' Malaèkat Jibril, "Sowaran ponapa ka'dinto, Jibril, bân bâun ponapa ka'dinto ma' cè' bâcengnga?" Èjâwâb bi' Malaèkat Jibril, "Muhammad, ka'dinto sabhâligghâ sè èpèyarsa panjhennengngan ghellâ', ka'dinto sowaran noraka, Muhammad. Ka'dinto monyèn noraka, Muhammad. Bân ka'dinto bâun, Muhammad." Para rabu sè padâ molja. Asowara dâ' remma noraka ka'dinto, non? Padâ bân sowaran sowarghâ, padâ aburmaèn, padâ nyo'on, padâ mènta dâ' ka Ghustè Allah kalabân pamator, "Rabbi atini ma wa'adtani." Apa artè jellassa dhâri oca'an noraka ka'dinto? Bilâ, ya Allah, orèng-orèng sè kafir, orèng-orèng sè monafèk, orèng-orèng sè malanggar, orèng-orèng sè ta' atoro' parèntana ajunan, orèng-orèng sè arompak dâ' ka laranganna ajunan, bilâ sè èpamaso'a dâ' dhâghedhân kaulâ, ya Allah? Ka'dinto pamèntana, ka'dinto panyo'ona. Berarti padâ bân sè bâri', Pak. Sowarghâ kerrong dâ' ka ahlin sè bâdâ è alam dhunnya, mandhâr teppa'a dâ' kaulâ ajunan sadhâjâ. Tapè noraka jhughân kerrong dâ' ka ahlin sè bâdâ è alam dhunnya. Mandhâr ta' teppa'a dâ' kaulâ ajunan sadhâjâ. Berarti para rabu sè padâ molja, orèng kalowar dhâri atorra Allah, ta' atoro' parèntana Allah, arompak laranganna Allah, bânnè namong andi' arebbhân calaka', Pak. Orèng ghi' bâdâ è alam dhunnya, norakana la kerrong dhâri alam akhèrat. Norakana la ngarep dhâri alam akhèrat. Norakana la tampan dhâri alam akhèrat. Pak, dhâggi' ka'dinto, non, Samponna orèng kalowar dâri kobhur, orèng sè salamet èsabâ' è naongnga bân ècellebbhâ, padâ bhunga, padâ jembhâr, padâ pèrak. Ka'ènto orèng dhâggi' sè bhâkal èèrènga dâ' ka dâlem sowarghâ, mandhâr teppa'a dâ' kaulâ ajunan sadhâjâ. Bâdâ orèng ka'èntonan èsabâ' è tempat sè bulla, èsabâ' è panas. Nah, wa ji'a yauma idzin bi jahannam. È bâkto ka'ènto èpasemma', Pa'. Èpapara', èpadâteng dâ' ka mahsyar ghellâ' naraka jahannam. La naraka jahannam ka'ènto akadhi sè abdhina pernah nerrangngaghi. Bâdâ partanya'an dâri Sayyidina Ali ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad è bâkto toron ka'ènto ayat. Ngennèng ka dhâbu, ca'-oca'an dhâbu èpadâteng è arè jârèya kalabân naraka jahannam. Ma' jhâng-ngajhâng Rasul, naraka jahannam ka'ènto bisa èset-èrset, bisa èpakaadâ', bisa èpakabudhi, bisa èpamaju, bisa èpamondur. Èjâwâb bi' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, "Ali, kakè terro taowa, iyâ, iku. Jahannam, ghâlânon, ka'ènto jahannam lafalla, Pa'. Jahannam ka'ènto tempatta rèng mukmin sè andi' dhusa dâ' ka Ghustè Allah. Ka'ènto palèng ringanna noraka. Ka'ènto palèng ringanna noraka. Karna tahapna noraka ka'ènto ka bâbâ, Pa'. Dhâddhi jân ka bâbâ ka'ènto. Sajân bulla', sajân sareng. Ka'ènto jahannam ka'ènto palèng ringan. È sabâgiyân kètab dhâggi' ka'ènto jahannam, khusus jahannam. Dingla orèng-orèng mukmin sè tacarmet ka dâlem noraka ka'ènto èangkès kabbhi ka alam, ka dâlem sowarghâ, jahannam ka'ènto kosong dhâggi', Pa'. Adâ' orèngnga. Tapè mon noraka-noraka sè laèn, kennengnganna orèng-orèng sè kafir bân sè munafik, iyâ adâ' ambuna. Jahannam apa? Dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad, "Jahannam rèya, Ali, bâdâ tamparra, Ali." Bârâmpa tamparra jahannam? 70.000, Pa'. Tong-sèttongnga tampar ka'ènto ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, ècekkeddhin, ètegghu' bi' 70.000 malaèkat. Tamparra bânnya'an 70, tong-sèttongnga tampar ècekkeddhin, ètegghu' bi' malaèkat 70, Pa'. Jhâ' sakènga bâdâ sèttong malaèkat aleppas dâri tugas ta' negghu' ka tampar ka'ènto, "La ahraqat ahlal jam'i qabla awanihi." Mon jhâ' sè bâdâ malaèkat ka'ènto para rabu sè padâ molja aleppas dâri tampar ta' negghu' ka tamparra, jhâktèn naraka jahannam ka'ènto dumpa ngamok ka orèng sè bâdâ è mahsyar è sabellum bâktona ngamok, Pa'. Dâremma ca'èpon non. Dingla ngataowèn naraka jahannam ka'ènto ka moso-mosona Allah. Dâri orèng kafir bân orèng munafik, orèng-orèng sè rajâ dhusa, ka'ènto majuwâ ka mahsyar, Pa', kèng ècekkeddhin bi' malaèkat. Dingla ècekkeddhin abâ' tampan kabhuru dâri apoy naraka, pas adurruk anyabâ, Pa', naraka ka'ènto asowara. Ding asowara para rabu sè padâ molja, orèng sè bâdâ è mahsyar ka'ènto sè manjheng ghâghâr dhekkong kabbhi, Pa'. Dâri katako'an. Nabi bân para rasul, dâremma lolonga ka Ghustè Allah, dingla ngèdhing sowarana naraka, "Rabbi sallim, Rabbi sallim, Rabbi nafsi, Rabbi nafsi, Pangèran. Dân kaulâ ta' ngarèna orèng laèn, pasalamettaghi dân kaulâ, Ghustè. Dân kaulâ pasalamettaghi, ta' ngarèna orèng laèn, dân kaulâ dâri naraka jahannam ka'ènto, Ghustè." Ka'ènto lolonga Nabi bân Rasul, pas kata ponapa lolonga kaulâ ajunan dhâggi', para rabu sè padâ molja. Kecuali lolonga Kanjeng Nabi Muhammad. Kecuali lolonga Kanjeng Nabi Muhammad. Bânnè Rabbi nafsi. Ya Allah, Pangèran, pasalamettaghi dân kaulâ. Enten, Kanjeng Nabi Muhammad ta' mator kadhi ka'ènto è bâkto mèreng dâ' ka dherrughâ naraka. Tapè Kanjeng Nabi Muhammad lolonga, "Rabbi ummati, Rabbi ummati." Ommat dân kaulâ pasalamettaghi, ya Allah. Ommat dân kaulâ pasalamettaghi, ya Allah. Kanjeng Nabi Muhammad è arè ka'ènto alolongè kaulâ ajunan dâ' ka Allah Subhanahu. Dhâddhi patot abâ' ka'ènto maos salawat dâ' Kanjeng Nabi Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Orèng sè bellas, sè parhatiyân dâ' kaulâ ajunan dhunnya akhèrat. Amin. Allahumma. Alhamdulillah. Akhèrra bi' Kanjeng Nabi Muhammad, "Jahannam, mundur jahannam, mundur jahannam, mundur jahannam." Karna ngamok ghi' bânnè bâktona ngamok, Pa'. Orèng ghi' ta' èproses, orèng ghi' ta' èhesab, orèng ghi' ta' ètèmbhâng amalla, jahannam la ngamoghâ. Èpakon mundur bi' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, dhu ta' ghi' ajâwâb. "Rasul, ampon Rasul, jhâ' lang-lang dân kaulâ. Dân kaulâ ngamoghâ dâ' ka orèng sè odi' è alam dhunnya, nè'matta Allah èkakan, nè'matta Allah èghuna'aghi, tapè Allah èma'siyadin, Allah ta' èkarèna parèntana, Allah èrompak laranganna, nè'matta èkaman-nyaman bi' orèng. Panèka bi' dân kaulâ sè èamoghâ, Rasul," kowa. Alabân ka Kanjeng Nabi Muhammad, Pa'. Akhèrra Allah Subhanahu wa Ta'ala duka ka jahannam. "Jahannam, mon tang kakasè Muhammad nyoro mundur ka kakè, mundur!" Èdukanè jahannam, Pa'. Polana bi' Kanjeng Nabi Muhammad pakon mundur, jhâ' ra'-para' ka padang mahsyar, bânnè bâktona. Jhâ' andi' ngamok, pakon mundur. "Mon tang kakasè Muhammad sè nyoro mundur ka kakè, bhendherna kakè atoro', jahannam." La ka'ènto ca'èpon jahannam aèrsèt sakonè', Pa'. Bânnè pas majâu. Karna ponapa? Jahannam ma' sampè' saka'ènto, non. Ta' empan jâ-ngajâ kerrong dâ' ka ahlina sè bâdâ è alam dhunnya. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, pon. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbuwâghi, Pa', tentang sowarghâ bân naraka. Karna ka'ènto dhi-budhina kaulâ ajunan dhâggi', Pa'. Mon kaulâ ajunan ka'ènto orèng andi' iman, matè ngèbâ iman, maka dân kaulâ dhâggi' èdhi-budhi'in kalabân sowarghâ. Kèng mon kaulâ ajunan ta' lolos ngèbâ iman è bâng-labângnga patè, maka kaulâ ajunan bhâkal èdhi-budhi'inna kalabân. Mandhâr padâ'â salamet. Dhâri ka'dinto para rabu sè padâ molja bhuto èparhatiyaghi, non. Bâdâ sèttong hadis, Pa'. Ponapa monyèna hadis ka'ènto? Kanjeng Ghustè Muhammad lambâ' ka'ènto pernah èparèksanè bi' sabâgiyân para sahabat, "Rasul, mata takunul qiyamah?" Bilâ, Rasul, sè terjadiyâ kiamat ka'ènto? Kan ghellâ' dân kaulâ serrèng nyampayaghi kiamat bâdâ tello', bâdâ kiamat kènè', bâdâ kiamat pangnengnga, bâdâ kiamat palèng rajâ. Ka'ènto kiamat sè nomer duwâ', Pa'. Kiamat pangnengnga. Mon kiamat kènè' ka'ènto kiamat kan sè nyama kiamat kènè', matèn sèdhân kaulâ ajunan bâng-sèbâng dhâggi'. Sè nyama kiamat sè nomer duwâ' pangnengnga, matèn sèdhân sadhâjâna makhluk bân ancora rosaghâ kabâdâ'ân alam dhunnya. Nèka sè ètanya'aghi. Bilâ kiamat ka'ènto sè terjadiyâ, Rasul? Èjâwâb bi' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, "Idza takamalatil iddatani." Idza takamalatil iddatani. Dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad, kiamat rèya dhâggi' bisa terjadi bilâ ampon samporna, bilâ ampon lengkap, bilâ ampon ghenna' bitongan duwâ'. Ponapa sè èmaksod? Iddatu ahlil jannati wa iddatu ahlin nar. È bilâ la ghenna' bitonganna orèng ahli sowarghâ, bilâ la ghenna' bitonganna orèng ahli naraka, baru kiamat terjadi. Dhâddhi mon ghi' ta' ghenna', bitonganna ahli sowarghâ ghi' ta' ghenna'. Bitongnga ahli naraka ghi' ta' ghenna'. Ta' kèra terjadi kiamat. Namong mangkèn sè bhuto èpèkkèr bân èkaonèngè, sè bhuto èkasossa bân èkarowet. Dân kaulâ bân panjhennengngan kènto ponapa tamaso' dhâri bitonganna orèng ahli sowarghâ? Ponapa tamaso' dhâri bitonganna orèng ahli naraka? Panèka torè sè bhuto èpèkkèr, non. Soal kiamat terjadi pasti, ampon. Amrun muhattam, qada mubram. Ta' bisa lè'ès dhâri kadhâddhiyânna kiamat. Kiamat pagghun terjadi, kènto ampon kapotosan molaè dhâri azal. Tapè mangkèn sè dhâddhi masalah, dân kaulâ bân panjhennengngan kènto ponapa tamaso' dhâri bitonganna ahli sowarghâ, ponapa tamaso' dhâri bitonganna ahli naraka? Panèka sè dhâddhi masalah mangkèn, sè bhuto èpèkkèr bân bhuto èkaghâli, èkaonèngè bi' kaulâ ajunan, èkangastètè bi' kaulâ ajunan. La bilâ bhâi sè terjadi kiamat ka'ènto, non. Tapè mangkèn è sa'at kiamat terjadi, dân kaulâ ponapa tamaso' orèng sè èghirènga ka dhâlem sowarghâ, ponapa tamaso' orèng sè èghirènga dâ' ka dhâlem naraka? Pon. È dhâlem hadits qudsi, tarètan, Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Khalaqtul jannata wa khalaqtu laha ahlaha wa bi'amali ahlil jannati ya'malun." Engko' la marè abâdhi dâ' ka sowarghâ. Ca'èpon sowarghâ kènto èdhâddhiyâghi bi' Ghustè Allah, è sabellum Allah adhâddhiyâghi langngè' bân bhumè bân essèna. Sowarghâ la marè èsiyappaghi. È marèna sèngko' adhâddhiyâghi sowarghâ jârèya, khalaqtu laha ahlaha. Engko' abâdhi orèng-orèng sè bhâkal èpamaso'a dâ' ka dhâlem sowarghâ. La ka'ènto, non, sabâgiyân ampon berangkat. Orèng-orèng sè èbâdhi onto' sowarghâ sabâgiyân ampon berangkat dâ' alam akhè. Mandhâr teppa' dâ' kamma, embu', majâ, bu ajâ, para bhuju', para ghuru, karabat, tarètan, kanca bhâreng, bhâlâ tatangghâ kaulâ ajunan. Amin, Allahumma. Bâdâ para rabu sè padâ molja. Orèng sè èbâdhi onto' sowarghâ ka'ènto, orèngnga ghi' odi' è alam dhunnya, ka bârâ' ka tèmor, ka dâjâ ka lao', mandhâr teppa' dâ' kaulâ ajunan sadhâjâ. Jhughân bâdâ tarètan orèng ka'ènto sè èbâdhiyâ bi' Ghustè Allah onto' penduduk sowarghâ, orèngnga ghi' ta' èpakalowar ka alam dhunnya, ghi' bhâkal èlahèrraghi dâ' ka alam dhunnya, mandhâr teppa' dâ' ka na' poto pèyo' kreppek kaulâ ajunan sadhâjâ. Amin, Allahumma amin. Lah, Allah Subhanahu wa Ta'ala aparèng kodhâ, aparèng tandhâ, aparèng tatengnger. Kata sapa tatengngerra orèng-orèng sè bhâkal èpamaso'a dâ' ka sowarghâ jârèya? "Wa bi'amali ahlil jannati ya'malun." Orèng jârèya tatengngerra aro'-toro' parèntana Ghustè, ajhâuwin laranganna Ghustè. Coba, dân kaulâ bân panjhennengngan èparèngè èrezekè'è sempat abhâjâng, alhamdulillah. Kaulâ ajunan èparèngè sempat apasa, alhamdulillah. Kaulâ ajunan èparèngè sempat hadir ka pangajiyân, alhamdulillah. Ka'ènto ciri-cirin, ka'ènto tandhâ-tandhân, ka'ènto tatengnger-tatengnger orèng sè bhâkal èpamaso'a, èpadhâddhiyâ penduduk ahli sowarghâ. Alhamdulillah. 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 Amin, Allahumma. Ka'ènto para rabu sè padâ molja, dhâddhi ngèrèng. Sapanèka jhughân sabhâligghâ, "Wa khalaqtun nara." Sèngko' adhâddhiyâghi dâ' ka apoy naraka. Padâ, Pa', Allah Subhanahu wa Ta'ala abâdhi naraka ka'ènto è sabellum Allah adhâddhiyâghi langngè' bân bhumè bân essèna. Naraka la marè èsiyappaghi. È salastarèna Allah abâdhi naraka, "Khalaqtu laha ahlaha." Engko' abâdhi orèng-orèng sè bhâkal èpamaso'a ka dhâlem naraka. Lha ka'ènto non ca'èpon, sabâgiyân orèng ampon mangkat la tadâ' è alam dhunnya, la berangkat ka alam akhèrat. Sabâgiyân orèng sè èpamaso'a ka dhâlem naraka, mandhâr ta' teppa'a kamma embu', mandhâr ta' teppa'a kamma ajâ bu ajâ, mandhâr ta' teppa'a ka para bhuju', mandhâr ta' teppa'a ka para ghuru, mandhâr ta' teppa'a ka karabat tarètan, mandhâr ta' teppa'a dâ' kanca bhâreng, mandhâr ta' teppa'a dâ' ka bhâlâ tatangghâ dhâri kaulâ ajunan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Iyâ bâdâ, Pa', sabhâligghâ non, sabâdâ orèng sè èpamaso'a ka dhâlem naraka, èbâdhi onto' naraka, orèng aghi' odi' è alam dhunnya. Ka bârâ' ka tèmor, ka dâjâ ka lao', ta' arassa abâ'na jâ' abâ'na parappa'na èkakerrongè naraka. Ta' arassa, ta' arassa. La pas ka bârâ' ka tèmor, bhenteng cengngek, mangkat pagi, pulang sore, sè èpèkkèr è dhâlem dâdâna karo sè nompo'a dhunnya. Dhing la matè dhunnyana èdina'aghi. Èkaloppaè sè abhâjângnga, èkaloppaè sè apasa'a. Jârèya orèng jârèya. Sementara abâ'na ta' arassa jâ' abâ'na parappa'na èbâ-ambâ, èrep-arep, èkakerrongè naraka. Mandhâr padâ salamet, amin, Allahumma. Iyâ bâdâ orèng ghi' ta' èlahèrraghi ka alam dhunnya. Ghi' bhâkal èpakalowara ka alam dhunnya. Mandhâr ta' teppa' dâ' kana' poto kaulâ ajunan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Amin. Kèng sabiyasana, palemma embu'en mapan, bângaseppon mapan, kalabân barokana bhâghussa bângaseppo, insyaallah terros bhâghus kana'. Amin, Allahumma amin. Ka'ènto bâdâ ciri-cirin, Pa', bâdâ tandhâna, bâdâ tatengngerra, bâdâ kodhâna. Bâdâ tandhâna. Orèng ahli naraka ka'ènto bâdâ tatengngerra, bâdâ tandhâna. Napa? "Wa bi amali ahlin nari ya'malun." Orèng ka'ènto sèyang arè sèyang malem kalowar dhâri atorra Allah. Ta' atoro' parèntana Allah. Arompak laranganna Allah. Nah, ngèrèng. Tatengnger-tatengnger ahli naraka. Mon bâdâ è abâ', dhuli buwâng. Tatengnger-tatengnger ahli naraka, mon bâdâ è binè, dhuli buwâng. Tatengnger-tatengnger ahli naraka, mon bâdâ è dhâlem kalowarga, sènga', dhuli ladhinè, dhuli buwâng. Kanèserrèn abâ', kanèserrèn binè, kanèserrèn ana', jhâ' sampè' andi' kodhâ tandhâ tatengnger abâ' bân kalowarga dhâri ahli naraka. Mandhâr padâ salamet. Amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Ka'ènto para rabu sè padâ molja, dhâddhi ngèrèng torè kaulâ ajunan melalui majelis ta'lim ka'dinto non long-molong èlmo, torè èlmon kalako torè. Jhâ' coma asal apa-napa nyamana, jhâ' coma nompo' ghâlânon-ghâlânon torè polè. Pong-pong parappa'na enga', sampè' ghi' bhuru makè bisuni, nyo'on du'a ka panjhennengngan. Makè dhân kaulâ padâ jhughân du'aaghi, mandhâr moghâ bhârâng sè èdhâbuwaghi dhân kaulâ, dhân kaulâ bisa'a ngalakonè. Amin, Allahumma. Kanjeng Nabi Muhammad è malem ka'ènto nèngalè, Bu. Bâdâ orèng ngolpa jhilân, Bu. Sambi acalas cadhânnana. Dhâri dhâlem colo', ngolpa jhilâ sambi acalas cadhânnana. Mator Kanjeng Nabi Muhammad dâ' Malaèkat Jibril, "Man haula'i ya Jibril?" Pasèra karo Jibril? Orèng sè ngolpa jhilân karo Jibril. Karowa Muhammad. Bâgiyân muballigh-muballigh, bâgiyân ulama-ulama, bâgiyân ustad-ustad sè karo tao nyoro ka orèng laèn abâ'na ta' alako. Nèka, Pa'. Jhâ' pas arassa ghâghâ polana sè tao negghu' mik, yâ. Jhâ' pas arassa molja, tako' ngadâ'ân panjhennengngan maso' ka dhâlem sowarghâ. Ghân mèlana parjhânjhiyân bâri'. Sènga' è bâkto panjhennengngan èdhikanè ka dhâlem sowarghâ, tanya'aghi Malik, sarèyaghi, tako' tacellet. Tako' tacellet è padang mahsyar è dhâlem sèksa'anna Ghustè Allah. Kèng mandhâr salamet. Amin, Allahumma. Para rabu sè padâ molja, bânnya', Pa', sè ètengalè Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Bâdâ orèng, Pa', lakè' bân binè', tabun ka'ènto dhâri rajâ kal buyut, padâ bân roma è alam dhunnya. Tabun, tabun. Lha pas dhâremma bâdânna? Saka'dinto, tarètan. Orèng ahli naraka ka'ènto orèngnga jâ-rajâ, Pa'. Kolè'en orèng ahli naraka, kolè'en ka'ènto. Ca'èpon sabâgiyân kètab, kolè'en orèng ahli naraka dhâri tebbel parjhâlânan 3 bulân. Kolè'en, Pa'. Ka'ènto kattèla kopèngnga ahli naraka, ka'ènto kattèla kopèng, laèn kopèngnga, kattèla kopèng sè lèca' ka'ènto, kattèla kopèng ka'ènto jhâ' sakèng èampar parjhâlânan 500 ta. Iyâ, jhâ' rèng kol-tokola rajâ, Pa'. Apoyya bânnè apoyya alam dhunnya. Apoyya alam dhunnya ka'ènto parodi'na kan bensin umpamana. Mon alam akhèrat ka'ènto, para rabu sè padâ molja, orèng sè maso' ka adâ' ka dhâlem naraka ka'ènto mènta mandhâr tadâ' orèng maso' polè. Coba, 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 coba. Orèng sè la maso' ka dhâlem naraka ka'ènto mènta polè, mènta ka Ghustè Allah, mandhâr tadâ' orèng maso' polè. Karna apa? Sajân atamba orèng, naraka ka'ènto sajân atamba rabâk. Sajân atamba padâ bân sowarghâ, Pa'. Sowarghâ ka'ènto sajân atamba orèng, sajân atamba tèra', sajân atamba sajân atamba iyâ, Pa'. Dhâddhi bânnè pas bhunga kapan bâdâ rèng ghâgghâr ka dhâlem. Anapa ma' saka'ènto? Parodi'na apoy naraka ka'ènto manossa. Parodi'na apoy naraka sajân atamba orèng, sajân rebbhâng. Sajân atamba orèng, sajân rabâk. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Mandhâr ta' dhâddhiyâ parodi'na apoy naraka. Mandhâr ta' dhâddhiyâ orèng ahli naraka. Nah, para rabu sè padâ molja, tabu' sè bâdâng ka'ènto non èpapaddhâng ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, è lem tabu'na sè olar bân kalatè. Dhâddhi bânnè karo bâdâng, ta' nèng jâgâ ka'ènto non. Kapan jâgâ pastè robbhu. Mator, "Man haula'i ya Jibril?" Pasèra ka'issa' orèng sè bârâ tabun karo Jibril? Ka'rowa Muhammad, orèng-orèng è bâkto ghi' odi' è alam dhunnya, tabun serrèng èpossa'è bhârâng haram. Ènto non. Ka'ènto. Ghân mèlana Kanjeng Nabi Muhammad neng sabâgiyân hadits adhâbuwâghi, "Kullu lahmin nabata min haram, fannaru aula bih." Wa fi riwayatin, "Kullu lahmin nabata min suhut, fannaru aula bih." Setiap daging sè tombu dhâri kakanan haram, dhi-budhina ta' kèra dâ' emma jârèya. Kemma patot maso' ka sowarghâ bân ka naraka, lebbi patot maso' ka dhâlem Kaulâ serrèng nyampayaghi, kaulâ serrèng nyampayaghi. Abâ' èpakanè haram, binè èpakanè haram, ana' èpakanè haram, berarti bi' orèng sè makanè jârèya abâ'na èdaftarraghi, binèna èdaftarraghi, ana'na èdaftarraghi untuk èpamaso'a ka dhâlem Ènto. Dhâddhi, dhâri ka'ènto torè adu'a pong-pong parappa'na majelis mustajab, mandhâr moghâ kaulâ ajunan è dhâlem kalowarga ta' rejekkèna bi' Ghustè Allah, kecuali rejekkè sè halal, sè barokah, sè bânnya', sè ngontongngaghi dhunnya akhèrat. Amin, Allahumma amin. Ka'dinto para rabu sè padâ molja, di antara sè ètengalè Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad dâri parjhâlânan dâri Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa. Sementara panèka bâkto pokol 4 korang 2 mennit, insyaallah ca'èpon Kè Said Dasuki, è sèttong bâdâ papangghiyân polè sareng dhân kaulâ, èlastarèyaghin è ka'dissa', insyaallah mandhâr tadâ'â cobâ, mandhâr tadâ'â alangan, ponapa sè ècatorraghi moghâ mandhâr dhâddhiyâ tambâ'ân èlmo sè barokah tor manfaat. Amin, Allahumma. Sala lopot, korang lebbina nyo'on sapora sè bânnya'. Akhèr pamator, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acara kol, acara nonton. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم اجعل وأوصل ثواب ما عملنا في هذا المجلس المبارك من الأعمال الصالحات هدية منا واصلة ورحمة نازلة نهديها لحضرة سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ولكل الصحابة والقرابة وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. واجعل اللهم ثوابا مثل ثواب ذلك إلى أرواح من اجتمعنا هاهنا بسببهم، أنت أعلم بأسمائهم وبألقابهم وبكناهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم واغفر لنا ولهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم نقهم من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران. اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أرنا الأشياء كما هي وتوفنا مسلمين، وتوفنا مسلمين، وتوفنا مسلمين، وألحقنا بالصالحين، وقنا شر ما قضيت برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والحمد لله رب العالمين.